Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi sama Ayah Jamile, ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi pagi biasa dah Ayah jogging. Pas bener ketemu ondel-ondel di sono yang lagi ngibing. Tapi teman-teman, Aye video ini diem-diem. Soalnya biasanya yang udah-udah ondel-ondelnya pada kabur pas saya videoin. Nih cus, langsung lihat aja videonya. Itu dia tuh teman-teman, ada ondel-ondel yang lagi ngibing. Aye videoin diem-diem nih dari belakang, dia belum ngeliat. Iya, Mbak. Halo, Bang. Siapa itu? Aduh, siapa ya? Bang, ayo videoin ya, Bang. Jangan kabur, Bang. Iya, Po. Iya. Joget, Bang, joget. Udah kagak usah kaku begitu, nape santai aja. Sampai gredek jogetnya. Iya, Po. Di videoin buat apa, Po? Buat YouTube, Bang. Aye punya ya channel YouTube. Abang bisa tenar di channel YouTube Aye. Oh, iya. Iya. Iya, Po. Ntar ya. Mau masuk YouTube kagak? Mau jadi artis kagak? Tuh, kita di videoin tuh. Ayo kita joget yang heboh. Tuh, lihat di videoin tuh. Ye. Ayo kalau joget sendiri malu. Ayo ah, joget. Malu, malu Aye, Bang. Ayo ah, joget sama Aye. Malu nih. Malu ah. Ayo, Po, ayo joget lagi nih. Sama teman Aye ya. Elah, Bang, segala ngajak temen. Bentar, Po, bentar. Ada yang mau foto sama Aye. Tuh. Iya, Aye dikasih duit, Po. Bentar, Po. Alhamdulillah, Bang, rezeki namanya. Tuh, timang foto aja, Aye dibayar. Ih, canggih. Maklum, Banyak Po. fans ya, Bang. Iya, Aye kan model kayak Raffi Ahmad. Nah, Raffi Ahmad kali. Ya, dah deh. Ayo, abang mau joget lagi. Iya, Bang, joget lagi, Bang. Ayo, sip, tarik. Ma. Nah, Bang. Iya, apa, Po? Itu giginya kenapa panjang dua gitu kayak vampir, Bang? Iya, Po, kagak tahu ngapain nih. Tadinya mah tonggos, Po. Cuma tonggosnya pindah ke samping, Po. Bisa gitu ya. Ha. Bang, kenalan dulu ame temen-temen YouTube Aye nih, ame semua pencinta ondel-ondel sambil joget kagak pape dah. Oh, kenalan gimana nih, Po? Aye malu, Po. Iya, namanya Sape gitu. Oh, Aye biasa dipanggil Bang Jambrong, Po. Bang Jambrong. Iya. Udah, Aye aja deh yang kenalin. Teman-teman, nih kita lagi jogging nih. Ini tempatnya di alun-alun Cijantung, tepatnya di depan Mall Cijantung. Di sini ada Bang Jambrong yang lagi ngibing. Tiap minggu nih rame bener di sini teman-teman. Makanya kadang emang suka banyak ondel-ondel di sini. Iya gak Bang Jambrong? Iya, Po. Emang Aye tiap minggu kemarin nih, minggu pagi sekalian olahraga juga, Po. Emang Asik ngapain dah. kemari? Lah, Aye mah jogging, tapi sembari dah kalau ada ondel-ondel, Aye videoin buat channel YouTube Aye. Oh, begitu. Lah, Bang, lu temennya joget-joget tuh. Iya, Aye suruh joget. Aye nggak pede, Po, kalau joget sendirian. Makanya Aye nyari temen. Sekarang di videoin aja, Po, temen Aye tuh. Tuh, jogetnya. Kalau Ih, Aye ada asik temennya, bener. Aye jadi pede, Po, nih tuh, ya kan, Po? Bang, temennya tapi kayaknya malu-malu gitu ya, Bang, jogetnya. Iya, ya udah makanya, Po. Udahan aja ya ngevideoinnya. Temen Aye jadi kaku tuh, Po. Udah ya. Oh, iya, ya udah, makasih ya, Bang. Hahaha. Dah, belum.